Allah Subhanahu wa taala berfirman, lambung mereka jauh dari tempat tidurnya dan mereka selalu berdoa kepada Rabb-Nya dengan penuh rasa takut dan berharap, serta mereka menafkahkan apa-apa rezeki yang kami berikan. Maksudnya menjauhkan lambungnya dari tempat tidur pada malam hari, iaitu mengurangkan tidurnya pada malam hari. Yang malamnya bangun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah, tuan-tuan imam seluruh EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menjauhkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah. Pada malam hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini, insya-Allah. Malam hari ini saya menggantikan ustaz yang tidak dapat hadir. InsyaAllah malam hari ini kita akan membicarakan fadilatu qiyamil lail, keutamaan salat malam atau keutamaan qiyamul lail, menghidupkan malam. Sebelumnya malah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada malam hari ini kita semua dikurniakan oleh Allah dengan manfaat, barakah serta ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahumallahu ta'ala, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimina wa tullabina wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Fadilatu qiyamil lail, keutamaan menghidupkan malam hari. Minal ayati qauluhu ta'ala, sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran, ayat-ayat Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Surah As-Sajdah ayat yang ke-16. Allah Subhanahu wa taala berfirman, lambung mereka jauh dari tempat tidurnya dan mereka selalu berdoa kepada Rabb-Nya dengan penuh rasa takut dan berharap, serta mereka menafkahkan apa-apa rezeki yang kami berikan. Maksudnya menjauhkan lambungnya dari tempat tidur pada malam hari, iaitu mengurangkan tidurnya pada malam hari, yang malamnya bangun. Ini termasuk dalil ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang keutamaan solat malam. Ini Allah jelaskan tentang para sahabat. Ya, mereka para sahabat ini malam malah meninggalkan lambungnya. Maksudnya badan dia lah, ya, daripada tempat tidurnya. Kemudian wa qaulu ta'ala amman huwa qanitun ana al-lail. Apakah kamu wahai orang musyrik yang lebih beruntung ataukah orang yang beribadah di waktu-waktu malam? Ya, apakah orang-orang musyrik yang beruntung ataukah orang-orang yang beribadah di waktu malam itu yang beruntung? Dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-9. Kemudian wa qauluhu ta'ala walladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Dan orang yang melalui malam hari dengan bersujud dan berdiri untuk Tuhan mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Az-Zariyah, ya, kanu qalilan minal laili ma yuhja'un. Di dunia mereka sedikit sekali tidur di waktu malam, selalu memohonkan ampunan di waktu pagi sebelum fajar. Wabil ashari hum yastaghfirun, ya, dan memohonkan ampunan di waktu pagi sebelum fajar, ya, pada waktu sahur. Wa fi amwalihim haqqum ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Dan pada harta-harta mereka ada hak untuk orang miskin yang meminta dan orang yang miskin yang tidak dapat mendapat bahagian. Ini termasuk dalil tentang keutamaan, ya, menghidupkan malam hari. Jadi kalau dikisahkan daripada kisah-kisah para sahabat, ya, kalau cerita tentang Rasulullah SAW, ya, jauh. Ya, para sahabat saja mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Ya, dan kemudian mereka memohonkan ampunan di waktu pagi sebelum fajar. Maksudnya pada waktu sahur itulah, ya, mereka memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya termasuk waktu-waktu mustajab yang tidak harusnya kita tinggalkan adalah sebahagian kecil daripada waktu sahur. Kerana waktu itulah, ya, ada waktu yang mustajab, yang Allah terima langsung bagaikan panah yang menepati pada sasaran. Ya, tak akan
terpesong ke mana-mana doanya. Ya, pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ya, termasuk amaliyah zikir wirid yang terbaik pada waktu sahur itu adalah memperbanyakkan membaca istighfar. Kemudian wa minal akhbar, sebagian daripada hadis-hadis Nabi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, raq'atani yarka'uhuma al-'abdu fi jawfil lail khairul lahu minad dunya wa ma fiha. Nabi SAW bersabda, solat 2 rakaat yang dilakukan seorang hamba di tengah malam. Jawfil lail ini di tengah-tengah malam. Itu lebih baik baginya berbanding dunia dan perkara yang ada di dalamnya. 2 rakaat sahaja. Ya, itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, inna minal laili sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alullaha ta'ala khairan illa a'tahu iyyah. Nabi SAW bersabda lagi, sesungguhnya di sebahagian malam ada satu waktu yang mana tidak ada seorang hamba muslim yang memohon kebaikan kepada Allah Ta'ala bertepatan dengan waktu tersebut kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan permohonannya. Wa qawluhu salawatullah alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihina qablakum. Tetaplah kalian melaksanakan solat malam, kerana sungguh solat malam merupakan aktiviti orang-orang soleh sebelum kalian. Ini sudah ya, termasuk bahagian ataupun fadilah kita menghidupkan waktu malam dengan bersolat ya, 2 rakaat itu lebih baik daripada ya, dunia dan seisinya. Begitu juga Nabi SAW telah mengatakan bahawa di waktu malam itu ada satu waktu ya, yang mana sekiranya hamba itu melakukan sesuatu pada waktu tersebut, Allah tidak akan menolak segala permohonan atau pengharapan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi waktunya bila? Kena cari. Ya, waktunya bila? Kena cari sendiri. Nah, makanya qiyamul lail itu ya, menghidupkan malam itu bukan hanya sekadar bangun tidur balik. Ya, berusaha untuk melakukan ibadah semampunya. Ya, kalau mampu untuk ibadah solat, dia solat. Kemudian kalau tak mampu solat, dia zikir. Ya, kalau tak mampu zikir, dia buka Al-Quran, baca Quran. Ya, semampu kita. Tak perlu dipaksakan. Yang penting qiyamul lail, ya, kita menghidupkan malam. Jadi qiyamul lail itu bukan hanya sekadar solat malam, ya, tapi menghidupkan malam itu dengan ibadah. Cuma yang dikatakan Nabi SAW, yang paling utama ya solat 2 rakaat. Ya, sebelum kita melakukan amaliyah yang lain, zikir, baca Quran, solatlah 2 rakaat dulu. Ya, baik itu solat taubat ataupun solat tahajud, ya, ataupun solat hajat. Ya, yang penting salah satunya lah. Ya, kalau malas nak melakukan solat, ya, paling tidak 2 rakaat itu jangan ditinggal. Ya, kemudian terakhir ditutup dengan solat witir. Sekiranya lepas isyak tidak melakukan solat witir, ya, paginya buat solat witir. Ini sudah ya, dari ayat-ayat Quran dan hadis yang menjelaskan tentang keutamaan kita menghidupkan malam hari. Al-asbabul mushilatu liqiyamil lail. Hal-hal yang mempermudahkan untuk kita menghidupkan malam. Ya. Kalau kita perhatikan kenapa kadang-kadang kita punya keinginan tapi malam tak boleh nak bangun. Ya, bangun tapi malas nak ibadah. Ini termasuk ya, sebab ya, yang boleh mempermudahkan untuk kita bangun malam, untuk mempermudahkan untuk kita melaksanakan atau menghidupkan malam hari dengan ibadah. Di antara yang mempermudahkan solat malam adalah tidak banyak makan, yang menyebabkan banyak minum.
sehingga mudah mengantuk dan berat bangun malam. Ini termasuk yang awal, yang pertama, ya, malam tu makan secukupnya. Ya, bukan sekenyang-kenyangnya. Ya, jangan memperbanyakkan makan yang nanti akan memperbanyakkan minum. Ya, sekadar mengalas perut untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau amalan ulama-ulama dahulu begitu. Jadi mereka makan itu bukan untuk enak-enakan. Ya, ada seorang ulama, ya, seorang wali Allah pernah disuguhkan makan. Ketika makan itu tuan rumah ada yang makan bersama mengatakan, wah, enak ini. Apa yang dilakukan wali itu tadi? Ya, makannya tadi ditambah dengan air supaya rasa enaknya itu berkurang. Kerana apa? Tujuan dia, maksud dia makan itu bukan untuk berenak-enakan, tetapi hanya sekadar untuk mencari tenaga untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita. Jadi kalau kita nak makan malam ya boleh, tapi bukan tujuannya untuk berenak-enakan. Ya. Jadi tujuannya untuk alas perut supaya nanti tidak kelaparan. Itu yang penting. Dan juga jangan memperbanyakkan makan, kerana termasuk yang memberatkan untuk kita bangun malam adalah perut penuh dengan makanan yang halal. Ya, walaupun perut itu ya penuh dengan makanan yang halal, perlu kita ingat bahawa perkara yang paling dibenci oleh Allah adalah perutnya dipenuhkan dengan makanan halal. Itu perkara yang paling dibenci oleh Allah. Sekiranya perutnya itu diisi dengan perkara-perkara yang halal. Yang halal aja Allah tak suka, apalagi yang haram. Ya. Di antaranya lagi adalah tidak meninggalkan tidur qailulah di siang hari, yang mana hukumnya sunnah, agar boleh membantu untuk melakukan solat malam. Ini kalau boleh, jangan sampai meninggalkan tidur ya paling sedikit 20 minit sebelum azan zuhur. Itu namanya tidur qailulah. Ya, tidur sedikit sebelum waktu zuhur ataupun setelah waktu zuhur paling tidak 20 minit. Ya, ini. Lah bagaimana Ustaz? Saya bekerja. Ya, bagaimana lagi? Ya, ini bagi yang tak bekerja, kalau boleh diusahakan. Kalau yang bekerja, misalnya ada waktu untuk istirahat, ya buat tidur. Walaupun hanya 10 minit sekalipun. Kerana tidur qailulah ini banyak dia punya khasiatnya. Terutama kepada anak-anak yang masih belajar. Ya, makanya kalau di pondok saya itu dulu, tidur qailulah itu diwajibkan. Ya, kena tidur. Supaya apa? Nanti lepas zuhur, ketika mengaji tak ngantuk. Dan segarnya itu boleh dibawa sampai malam. Sampai pukul 10 malam tak ngantuk. Ngaji itu masih kuat. Dan juga dapat membantu untuk kita bangun malam. Ini kelebihan qailulah. Kerana qailulah ini waktu sedikit, tetapi kalau kita lakukan, kita mendapat nikmat tidur yang luar biasa. Kerana waktu itu ya syaitan tak ganggu kita. Makanya orang yang tidur qailulah ni dia tak mimpi. Dia tak mimpi yang buruk-buruk lah ya. Mimpi gangguan syaitan tu tak ada. Kerana waktu itulah ya syaitan sedang istirahat. Kan. Sebab waktu itu waktu panas. Ya, syaitan itu, iblis sedang ya dia juga mengumpulkan energi untuk dirinya sendiri pada waktu itu. Jadi sibuk dengan itu, dia tak ganggu orang. Makanya waktu tidur qailulah itu walaupun sebentar, kita akan merasakan nikmat tidur itu luar biasa. Di antaranya lagi adalah mengetahui keutamaan bangun malam dengan mendengar ayat-ayat dan hadis-hadis tadi. Sehingga harapan dan keinginannya mendapat pahala bangun malam menjadi kuat dan kukuh. Sehingga bangkitlah keinginan kuat untuk mendapatkan tambahan pahala dan ingin mendapatkan derajat di surga. Jadi termasuk yang memudahkan untuk kita melaksanakan ibadah malam adalah ya membaca atau mengetahui tentang keutamaan menghidupkan malam hari.
daripada hadis-hadis atau ayat-ayat Al-Quran yang kita bacakan tadi, supaya meningkatkan himmah, semangat untuk kita berusaha bangun malam. Kerana kita tahu keutamaannya sangat besar dan kita punya keinginan untuk melaksanakan. Itu termasuk perkara yang memudahkan. Jadi kalau kita sudah punya himmah yang besar, yang kuat, semangat yang kuat, insya-Allah ya, kita akan mudah untuk mendirikan atau kita bangun malam. Sebab ya kukuhnya keinginan kita untuk menambah pahala dan cita-cita kita untuk mendapatkan derajat yang tinggi di surga nanti. Di antara sebabnya lagi dan termasuk pendorong yang paling mulia, yaitu cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kuatnya iman bahawa selama melakukan solat malam ia tidak berkata satu huruf pun kecuali sedang bermunajat kepada Tuhannya. Ini yang paling tinggi, yang paling mulia. Sebabnya adalah ya, rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini siapa yang sudah mencapai makom seperti ini ya, ini memang tak perlu nak bersusah payah lagi. Ya, jadi sudah otomatik akan bangun kerana dia akan bertemu dengan kekasihnya. Ya, seperti kita gembira rasa hati ketika kita nak bertemu dengan kekasih kita, betul tak? Ya, dah buat temu janji malam ni, ya, malam ni nak datang ke rumah, ya, nak bertemu dengan orang tuanya misalnya, nak melamar. Sang perempuan itu akan merasa senang sebab orang yang dicintai akan datang, ya, jadi bersemangat dia. Begitu juga kita yang merasakan cinta sepenuh hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ketika datangnya malam hari adalah waktu yang ditunggu-tunggu, tanpa dipaksakan akan bangun sendiri. Sebab apa? Sebab tahu ya, dengan cara beribadah di malam hari itulah waktu yang paling tenang, ya, paling sempurna untuk kita bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala sedang melihat kepadanya dan menyaksikan apapun yang terbesit di hatinya. Dan sesungguhnya gerakan-gerakan hatinya sedang berkomunikasi, sedang berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ia orang yang mencintai Allah, maka pasti senang berdua dengannya. Ini ya, kalau dia betul-betul mencintai Allah, sudah pasti ya, ketika berdua-duaan bersama Allah, dia sangat senang. Ya, bersemangat. Tak jadi nak tidur. Ya, hilang ngantuknya. Kerana sudah merasakan zat yang paling dicintai itu berada di sampingnya. Begitu. Ya, merasa nikmat melakukan munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini lezatnya bermunajat kepada Allah ketika berdua-duaan bersama Tuhan yang dicintainya. Ya. Rasa nikmat munajat dengan zat yang dicintainya boleh mendorong untuk melakukan solat malam yang lama. Makanya, ya, kalau dah rasa lezat bersama dengan Tuhan yang dicintainya itu, ya, solatnya itu ya, lama tapi tak terasa lama. Ya, merasakan bahawa malam tu kalau boleh malam terus. Ya, jangan sampai munculnya matahari fajar pagi. Ini kalau orang yang sudah dimabuk cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebagaimana ya, seorang wanita tabi'in yang bernama Rabi'atul Adawiyah. Sampai beliau berkata, ya, memohon ampun ya, sampai melupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana yang dia ingat hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu ya. Dia merasa bersalah kepada Nabi kerana tidak mengingat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana asyik sibuk ya, mengingat kekasihnya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini. Ya, kalau sudah sampai ya makom seperti itu, masya-Allah. Bayanul lazzatil munajati aqlan wa naqlan.
menjelaskan kenikmatan munajat, lezatnya munajat secara rasional dan dalil naqli. Tidak patut kenikmatan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dinilai sebagai hal yang susah diterima oleh akal. Ya, tak patut kita mengatakan bahawa kenikmatan bermunajat kepada Allah dinilai sebagai hal yang tidak patut diterima akal. Sebab kenikmatan tersebut telah terbukti secara rasional dan berdasarkan dalil naqli. Bukti secara rasional, cuba kau renungkan bagaimana keadaan orang yang sedang mencintai seseorang kerana kecantikannya atau mencintai raja kerana kebaikan dan hartanya. Maka kenapa ia merasa bertahan, ia boleh bertahan berdua dan bermunajat dengan kekasihnya hingga dia lupa tidur sepanjang malam. Jika kau berkata, innal jamila yatalazzadhu bin nazari ilaihi wa inna Allah ta'ala la yura. Sesungguhnya orang cantik ya enak dipandang kerana memang kelihatan. Ya, orang cantik itu enak dipandang sebab kelihatan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak boleh dilihat, maka bagaimana boleh dinikmati? Ini ada pertanyaan seperti itu. Maka ketahuilah, andai kekasihnya yang cantik itu berada di balik tirai atau di rumah yang gelap gelita, nescaya ia akan merasa senang dengan hanya berada di dekatnya, walaupun tidak boleh melihatnya dan ia sudah tidak menginginkan hal yang lain. Ya, ini ibarat seperti itu. Contoh, ya, kalau ada orang kata, bagaimana akan merasakan lezat bermunajat kepada Allah sedangkan kita tak melihat Allah. Ya, kalau kita senang pada wanita cantik, kita nampak dia cantik. Ya, nampak fiziknya. Maka ketahuilah, ini contohnya. Andaikan ada seorang kekasih yang cantik itu berada di balik tirai ataupun di balik dinding rumahnya yang gelap, nescaya orang yang jatuh hati kepadanya, walaupun hanya di balik dindingnya sahaja dah rasa puas. Walaupun tak nampak orangnya, ia berada di samping rumahnya pun dah merasa puas. Ya, dah merasa puas. Ia akan merasa puas dan senang dengan menampakkan dan mengungkapkan cinta di tempat yang boleh terdengar oleh kekasihnya. Jadi, hanya sekadar meluahkan perasaannya kepada kekasihnya, walaupun tidak melihat sekalipun, dia dah merasa puas. Itu perumpamaannya kita dengan Allah begitu. Ya, walaupun kita tak melihat Allah, perlu kita ketahui bahawa Allah itu melihat kita. Jika engkau berkata, innahu yantaziru jawabahu fayatalazzalu bisima'i jawabihi wa laysa yasma'u kalam Allah Ta'ala. Orang yang sedang jatuh cinta pada orang lain boleh menanti jawapan dari kekasihnya sehingga merasa senang dan nikmat dengan mendengar jawabannya. Sedangkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala kan tidak boleh didengar. Ini. Ya, jika ada yang berkata demikian, maka ketahuilah, ya, andai memang ia mengetahui bahawa Allah tidak menjawab dan diam saja, maka ia tetap merasa puas dan senang kerana sudah mencurahkan dan menyampaikan keinginannya dan hajatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab ia yakin bahawa setiap apa yang terlintas di dalam hatinya saat melakukan munajat pasti didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga ia sudah merasa senang, puas dengan semua yang dia lakukan itu. Ini ya, walaupun ya kita tak mendengar jawapan daripada Allah langsung, tetapi oleh kerana dengan keyakinan kita bahawa Allah itu ya maha mendengarkan apa yang diharapkan oleh hamba-hambanya, ya, sudah pastilah setiap hajat yang kita lontarkan, yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mendengarkannya dan pasti Allah akan mengkabulkan
Ini ya, ini namanya ilmu rasa. Ya, ilmu rasa yang mana sudah menyatu dengan dirinya, ya, bahawa walaupun tak melihat, tak mendengar, tetapi meyakini, merasakan bahawa Allah itu, ya, sentiasa memerhatikan kita, dan Allah itu sentiasa mendengarkan atau menjawab apa yang kita pohonkan. Nah, begitu. Seperti orang yang berduaan dengan raja yang dicintainya, dengan mencurahkan dan menyampaikan segala hajatnya pada raja tersebut di tengah malam. Ia akan merasa senang dengan tinggal menanti dan mengharap kebaikan dari raja tersebut. Padahal pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala lebih dipercaya, dan sesuatu di sisinya lebih kekal serta lebih bermanfaat dari apapun yang ada di sisi selain Allah. Maka bagaimana ia tidak senang dan puas mencurahkan dan menyampaikan segala hajatnya saat berdua dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini jadi walaupun, ya, kita berharap dengan seorang hamba, belum tentu harapan yang kita lontarkan kepada hamba tersebut, ya, akan terwujudkan. Tetapi kalau kita yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, segala pengharapan yang kita tujukan kepada Allah sudah pasti akan dikabulkan, akan lebih dipercaya, ya, dibanding permohonan kita kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini makanya rasa, ya, dengan merasakan lezatnya bermunajat kepada Allah, ya, seperti itu. Ya, walaupun kita tak nampak Allah, kita tak mendengarkan kalamnya, tetapi kita sudah merasakan. Sedangkan dalil naqli yang membuktikan kenikmatan munajat adalah keadaan-keadaan orang-orang yang berlalu solat malam. Ya, dalil naqli yang membuktikan kenikmatan munajat adalah keadaan-keadaan orang-orang yang selalu solat malam, yang merasakan kenikmatan ibadah di malam hari. Mereka merasa bahawa malam-malam yang dilewati begitu sebentar dan cepat, sebagaimana seorang pecinta yang bertemu kekasihnya di malam hari, sehingga ada yang bertanya kepada salah satu di antara mereka, "Bagaimanakah keadaanmu malam hari?" Ia menjawab, "Aku tidak pernah memperhatikan malam sama sekali. Aku lihat permulaannya, namun kemudian sudah berakhir tidak terasa sama sekali." Ini, ya, kenikmatan orang yang sudah terbiasa melakukan ibadah di malam hari. Mereka merasakan, ya, bahawa malam-malam yang dilewatannya itu begitu cepat berlalu. Ya, makanya mereka, ya, kalau boleh malam tu, ya, tetap malam, ya, dan fajar itu tak datang. Ya, mereka mengharapkan malam aja. Ya, jangan sampai fajar itu timbul, ya, muncul, ya, kerana belum merasa puas, ya, melakukan munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bagi orang yang sudah mencapai, ya, rasa nikmat bermunajat kepada Allah, ya, yang mana sudah, ya, secara istiqomah, ya, menghidupkan malam hari dengan ibadah-ibadah kepada Allah. Sebagaimana Ali bin Bakar berkata, "Selama 40 tahun tidak ada sesuatu yang membuatku sedih selain terbitnya fajar." Ini, ya, salah satu contoh. Ada seorang ulama, ya, selama 40 tahun dia bersedih. Dia rasa sedih. Apa yang menyebabkan dia rasa sedih? Ketika fajar terbit. Ya, ketika fajar itu terbit, merasa sedih. Bayangkan selama 40 tahun begitu rasanya. Kalau kita tak ada. Ya, kalau boleh, ya, biar malam tu panjang, tapi dihabiskan untuk tidur, betul tak? Ya, kita kalau boleh baru pukul berapa? Baru pukul 2 tidur lagi. Ya, bangun pukul 3 kencing. Ya, kencing bangun, pukul 3 lama lagi, tidur lagi. Nanti pukul 5 kencing lagi. Ya, ni kalau yang kena kencing manis lah. Ya, padahal orang yang kena kencing manis ni sebenarnya, ya, ditakdirkan oleh Allah tu diberi peluang sebenarnya. Ya, kan tiap malam bangun, ya, tujuannya nak kencing. Ya, kalau dah habis kencingnya tidur lagi. Ya, terus bangun, buat ibadah malam. Ya, itu. Ya.
Seharusnya begitu, tapi kebanyakannya termasuk saya lah. Ya, kadang-kadang bangun, ya, kencing, tidur balik. Nanti bangun, kencing balik, tidur balik lagi, ya Allah. Kemudian Al-Fudail bin Iyad, ya, seorang ahli tasawuf, wali Allah ni, ya, kalau tak salah ini Fudail ni tabi'ut tabi'in ni, kalau tak salah. Ketika matahari terbenam, aku merasa senang kerana aku akan berduaan dengan Tuhanku. Ketika matahari terbit, aku sedih kerana banyak orang yang akan menemuiku. Ni, ya, ini Imam Fudail bin Iyad, malah dia senang ketika malam, ya, malam itu tiba dia senang kerana dia akan berdua-duaan dengan Tuhannya. Ketika fajar terbit, dia sedih kerana apa? Orang cari dia, ya, orang akan menemui dia. Ya. Kemudian Abu Sulaiman berkata, orang-orang yang ahli bangun malam, mereka akan merasakan kesenangan di waktu malam, melebihi rasa senang orang yang suka berfoya-foya saat mereka berfoya-foya. Seandainya tidak ada malam hari, nescaya mereka tidak ingin lagi berada di dunia ini. Ini bagi orang yang sudah, ya, menjadi ahli bangun malam. Ya, maksudnya sudah istiqomah, dia merasakan bahawa malam itu senang sangat. Ya, akan merasakan nikmatnya, ya, berada di waktu malam. Ya, melebihi rasa senangnya orang yang berfoya-foya ketika berfoya-foya. Kalah, walaupun orang tu joget-joget di kelab dangdut sekalipun, ya, masih kalah senangnya orang yang ahli bangun malam ni. Ya, seandainya tidak ada malam, ya, hari, nescaya mereka tidak ingin lagi berada di dunia ini, lebih baik mati dia. Ya, ini bagi orang yang sudah, ya, sudah istiqomah, ya, mereka tak sabar menunggu malam hari. Kalau boleh siang hari itu pendek je waktunya, ya, jangan lama-lama siangnya, biar cepat malam. Ya, sedangkan ulama berkata, laisa fid dunya waqtun yusbihu na'ima ahlil jannah illa ma yajiduhu ahlut tamalluki fi qulubihim bil laili min halawatil munajat. Di dunia ini tidak ada waktu yang menyamai kenikmatan ahli surga selain apa yang dirasakan oleh orang-orang yang mencintai Allah di dalam hati mereka, yaitu manisnya kenikmatan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau nak merasa nikmat ahli surga tu, inilah, ya, kalau dia sudah merasakan manisnya, ya, nikmat bermunajat kepada Allah, itulah, ya, rasanya, ya, menyamai rasa kenikmatan ahli surga. Ya, itu kalau orang yang dah mencapai nikmat, merasakan, ya, kenikmatan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu, ya, ini pendapat sebagian ulama, itu adalah, ya, rasanya, ya, menyamai rasa nikmat ahli surga. Sebagian ulama lagi, wa qala ba'duhum ladzatul munajati laisat minad dunya innama hiya minal jannah azharuha Allah Ta'ala li awliyaihi la yajiduha siwahum. Kenikmatan munajat bukan termasuk kenikmatan duniawi. Jadi rasa nikmat munajat kepada Allah itu bukan merupakan salah satu nikmat duniawi, tidak. Namun kenikmatan dari surga yang ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para kekasihnya. Ini. Jadi kalau nak merasakan nikmat surgawi, yaitu, ya, kalau dah mencapai nikmat rasa munajat kepada Allah di malam hari itu, itulah rasa nikmat, ya, ahli surga. Dan tidak akan boleh dirasakan oleh selain mereka. Jadi orang yang sudah mencapai makam seperti ini, jadi dunianya sudah seperti, ya, surga. Ya, jadi mereka bukan ingin kenikmatan dunia lagi. Ya, kalau boleh malam tu, ya, berpanjangan. Ya, malam itu lebih panjang daripada siangnya. Kerana dia dapat merasakan yang nikmat sesungguhnya ketika hidup di dunia ini bagaimana, ya, yang akan dibawa kepada nikmat di surga nanti. Ibnu Al-Munkadir berkata,
tidak ada yang tersisa dari kenikmatan dunia ini selain 3 hal. Solat malam, bertemu dengan teman-teman, dan solat berjamaah. Jadi Syekh Ibnul Munkadir, beliau mengatakan tidak ada yang tersisa dari kenikmatan dunia ini. Jadi menurut dia nikmat dunia itu ada 3 je. Pertama, bertemu dengan pertama solat malam. Ya, yang kedua bertemu dengan teman-teman. Ini termasuk perkara-perkara yang boleh membahagiakan kita di dunia ini. Ya, malam bangun solat. Kemudian ketika bertemu teman-teman, hilang masalah. Ya, ada masalah, lepak-lepak dengan kawan-kawan. Ya, jadi hilang masalah. Ya. Kemudian solat berjamaah. Wa qila li ba'dihim wa kaifal lailu 'alaika faqala sa'atun ana fiha baina halataini afrahu bi dhulmatihi idza jaa wa aghtamu bi fajrihi idza tala'a ma tamma farahi bihi qattu. Bagaimanakah menurutmu malam hari itu? Beliau menjawab, malam hari adalah waktu yang mana aku berada di antara 2 keadaan saat itu, yaitu aku merasa gembira saat petang datang dan aku merasa sedih saat fajar terbit. Kegembiraanku sama sekali belum sempurna saat terbitnya fajar. Ini sebagian ulama mengatakan demikian. Ya, yang ahlu qiyamil lail, yang dah istiqomah dia akan merasakan demikian. Ya, merasakan seakan-akan ya belum puas. Sebab merasakan baru terbenamnya matahari, baru merasakan malam, dah pagi. Begitu. Ya, dah pagi. Turuqul qismati li ajza'il lail. Ya, cara membagi waktu malam. Ini ya. Jadi cara untuk kita sebagai orang awam ni untuk beribadah malam tu bagaimana? Ini diajarkan metode oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dia mengajarkan ada 7 tingkatan menghidupkan waktu malam. Ya, jadi ada 7 tingkatan. Pertama, menghidupkan waktu malam secara keseluruhan. Ini adalah rutiniti yang biasa dilakukan oleh orang-orang kuat yang hanya mencurahkan waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasakan kenikmatan dengan bermunajat padanya, seakan-akan semua itu makanan dan yang menjadi sumber kehidupan hati mereka. Mereka sama sekali tidak merasa berat melakukan semua ini. Mereka memilih melakukan tidur di siang hari. Hal seperti ini sudah masyhur dilakukan oleh 40 orang dari golongan tabi'in. Ini. Ya, yang pertama ini bukan level kita, ya, bukan makom kita. Ini bagi orang-orang yang sudah sudah menyerahkan dirinya sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah. Yang mencurahkan waktunya untuk ibadah semuanya. Jadi waktu malamnya itu full. Ya, full daripada lepas maghrib sampai subuh tu dengan ibadah. Jadi waktu rehatnya itu siang. Dia jadikan waktu siangnya itu untuk istirahat. Kemudian yang kedua, menghidupkan separuh waktu malam. Dah isyak ya. 5 minit lagi. Jadi yang kedua, menghidupkan separuh waktu malam. Jadi kalau menurut para ulama, yang disebut malam itu setelah masuk waktu isyak. Ya, kalau maghrib itu belum termasuk malam. Sebab masih ada mega merah lagi. Ya, masih ada cahaya merah, belum gelap. Ya, malam itu namanya dah gelap semua, total. Makanya ketika waktu isyak, itu mega merah di ufuk barat itu dah hilang. Itu tandanya sudah masuk isyak. Jadi itu permulaan malam. Jadi kalau separuh malam, berarti dari lepas isyak sampailah fajar besok. Jadi separuh malamnya kira. Ya, kalau misalnya pukul 8 masuk isyak, subuh pukul 6, jadi berapa jam tu? Ya, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi 5 jam. Ya, 8 tambah 5 berapa? 12. Mulai 12 malam
sampai ke subuh. Itu separuh malam yang kedua ataupun separuh malam yang pertama. Lepas isyak sampai pukul 12 malam. Ini ya, istilahnya yang kedua, cara kedua ni menghidupkan separuh malam. Baik malam yang pertama ataupun malam yang kedua. Ya. Yang ketiga, menghidupkan 1/3 dari separuh malam yang terakhir. 1/3. Jadi kalau misalnya pukul 12 malam sampai subuh, 1/3-nya yang terakhir. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Misalnya ada 6 jam. Bagi 3 lah. Berarti 2 jam terakhir sebelum subuh. Pukul 4. Ini yang ketiga. Ya. Jadi pembahagian yang ketiga adalah 1/3 dari separuh malam yang terakhir. Ya, separuh malam terakhir itu yang dari 12 malam sampai subuh. Jadi 1/3-nya. Yang keempat, menghidupkan 1/6 atau 1/5 dari separuh malam yang terakhir. Jadi makin sikit. Tak apa, yang penting ya menghidupkan malamnya itu. Walaupun ya 1/6 berarti 1 jam. Ya, kalau 1/6 dari pukul 12 malam sampai pukul 6 pagi, berarti 1/6 yang terakhir pukul 5 pagi. Itu bangun ibadah, solat 2 rakaat, kemudian zikir, istighfar, ya. Ataupun 1/5 dari separuh malam yang terakhir. Itu yang keempat. Yang kelima, tidak menentukan kadar atau lama waktu malam yang dihidupkan, namun melakukan tidur lalu bangun di malam hari secara mutlak. Yang kelima, caranya tak menentukan. Nak berapa jam, yang penting tidur dulu. Dah tidur malam bangun, beramallah. Kemudian yang keenam, hanya bangun malam untuk melaksanakan solat 4 atau 2 rakaat. Jadi hanya sekadar bangun, ambil wuduk, solat 2 rakaat, 4 rakaat, ya, salam, doa, tidur balik. Ya, boleh. Yang ketika susah bangun tengah malam, hendaknya tidak meninggalkan solat di waktu sahur sebelum masuk waktu subuh. Ini kalau misalnya malam susah nak bangun, paling tidak waktu sahur, ya, sebelum waktu subuh itu jangan tinggalkan solat 2 rakaat. Sehingga saat masuk waktu subuh, ia tidak dalam kondisi keadaan tidur, dan ini adalah tingkatan yang ketujuh. Ini yang ketujuh. Ya, jadi tingkatan yang ketujuh itu, ya, yang penting sahur itu, waktu sahur buat ya, solat 2 rakaat dan jangan tidur sehingga masuk waktu subuh. Adapun yang dilakukan Rasulullah SAW tidak tentu. Kalau Rasulullah buat yang mana? Tidak tentu. Kadang-kadang menghidupkan separuh malam, kadang-kadang 1/3 malam, kadang-kadang 2/3 malam, ataupun 1/6 malam. Ini ya, jadi Rasulullah SAW pun tak menentukan. Jadi malam-malam beliau selalu berubah-ubah setiap saat. Ya, tak sama. Yang dilakukan beliau ini ditunjukkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam 2 tempat, yaitu surah Al-Muzammil, ya, ayat yang ke-20. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfahu wa sulusah. Sungguh Tuhanmu mengetahui bahawa kamu berdiri, yakni sembahyang, kurang dari 2/3 atau 1/2 atau 1/3-nya. Bahasa adna min sulusayil lail, kurang dari 2/3 malam, menunjukkan separuh malam dan separuh dari 1/6 malam. Ini jadi sudah disebutkan dalam Al-Quran tentang qiyamnya Rasulullah SAW itu, ya, berapa persen saja di waktu malam. Kita berhenti dulu untuk menghormati azan isya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sudah disebutkan di dalam surah Al-Muzammil, Allah tahu apa yang dilakukan oleh Nabi, ya, ketika kamu berdiri sembahyang kurang dari 2/3 atau 1/2 atau 1/3-nya malam. Ya, jadi sudah disebutkan dalam surah Muzammil tadi. Jadi Nabi SAW kalau kita nak tahu ya begitu. Ya, ibadahnya tidak sepenuh malam. Kemudian waqalat Aisyah radhiyallahu anha, ya, Sayyidatuna Aisyah telah berkata,
Kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu idza sami'a sharikha, yakni ad-dika wa hadha yakunu as-sudusa fama dunahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun malam ketika mendengarkan suara ayam jantan. Ya, mendengarkan suara ayam jantan. Waktu ini adalah 1/6 malam terakhir ataupun kurang. Jadi 1/6 malam terakhir. Ya, kalau 1/6 berarti pukul 5 pagi. Ya, kurang lebih begitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun ketika mendengarkan suara ayam jantan berkokok. Ini. Ya, jadi kalau ikutkan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam ya menghidupkan malam tu ya istilahnya tidak sepenuh ya sepanjang malam. Tapi supaya apa? Supaya menjadi contoh kepada umatnya. Yang penting malam tu bangun. Ya, walaupun sebentar. Ya, jangan sampai tak bangun sama sekali. Ya, walaupun hanya mengerjakan 2 rakaat, jangan sampai kita tinggalkan amaliyah ini yang sangat dituntut ya dalam agama kita. Kerana apa? Dalam surah Al-Isra itu, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay ba'atsaka maqaman mahmudah. Ya. Jadi dengan tahajud, ya termasuk tahajud itu perkara yang disyariatkan. Ya, itu dapat membantu kita ya sebagai tambahan ibadah sunnah tambahan yang boleh meningkatkan, meninggikan ya darjat kemuliaan kita di sisi Allah nanti. Ya, termasuk orang yang ahli tahajud ya. Ini jangan ditinggalkan. Ya, kalau dulu kami ketika di pondok kalau boleh ya awal-awal belajar itu jangan sampai 40 hari tidak melakukan salat tahajud. Ya, tahajud itu bagi pemula tu pelajar yang 40 hari jangan putus. Ya, itu dia punya latihannya begitu. Jadi siapa-siapa yang ingin istiqomah cuba buat 40 hari dulu. Ya, jangan banyak-banyak, cukup 2 rakaat. Ya, setiap malam tu 2 rakaat dah cukup. Ya, jangan sampai ditinggalkan. Jadi 2 rakaat ya buat istiqomah selama 40 hari. Kalau mampu dah berhasil ya, kalau nak tambah. Ya, tambah 2 rakaat lagi jadi 4 rakaat. Buat lagi selama 40 hari. Ya, kalau mampu istiqomah, tambah lagi silakan. Jadi 6 rakaat salat tahajud. Ya, silakan. Tapi kalau misalnya tak boleh nak istiqomah, cukup 2 rakaat saja, tak masalah. Ya. Kerana apa? Akan membawa kita ke makam yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini ya, kemuliaan ya solat malam. Ini ya kelebihan solat malam begitu. Jadi kita jangan sampai tinggalkan ya, diusahakan. Ya, selain dari itu kita dapat meningkatkan, menguatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam hari itulah ya waktu kita bermunajat lebih tenang. Ya, kerana pada waktu itu juga adalah waktu yang istimewa kerana orang-orang kebanyakannya tak bangun. Ya, orang-orang tak bangun. Makanya dari situ ada kelebihan. Ya, kita diberi kesempatan oleh Allah untuk bangun. Jadi bangun. Ya, dengan melakukan ibadah 2 rakaat, ya, insya-Allah ya, Allah naikkan derajat kita lebih tinggi daripada orang-orang yang menghabiskan waktu malamnya dengan tidur saja. Ya, dicuba ya, latihan terus. Sebelum kita mati masih ada kesempatan, ya buatlah qiyamul lail ya, walaupun 2 rakaat. Kalau tak mampu nak solat, bangun istighfar ya atau zikir-zikir yang lain. Ya, ambil wudu, baca Quran. Itu termasuk baik. Ya, ini tak kadang-kadang bangun-bangun yang pertama kita ambil apa? Ambil yang kita capai handphone. Ya, tengok dulu handphone tu tak? Ya, tengok Facebook padahal pagi-pagi tu. Ya, yang cakap pun samalah. Ya. Kan? Kerana benda ni kadang-kadang nak lepas dah tak boleh dah. Betul tak? Ya, dah macam kalau tak ada susah dah. Ya, bayangkan kalau sembahyang malam tu kita
ibaratnya macam kita pegang handphone. Tertinggal satu je. Ya, tertinggal satu hari tak qiyamul lail, ya rasanya tu lain macamnya. Ya, tak boleh nak dicakap. Kita kalau tertinggal handphone, ya, misalnya kita pergi mana-mana, tertinggal handphone, susah hati tak? Susah hati kan? Cuba kita pindahkan perasaan tu pada, ya, ibadah malam tadi. Ya, susah hati rasanya kalau tak sembahyang malam. Makanya para ulama-ulama dulu yang sedih itu, ya, waktu malamnya sekejap je rasanya. Ya, kalau boleh biar malam aja. Ya, kalau mereka tertinggal, mereka mengqadha. Ya, sampai-sampai begitu. Ya, sampai-sampai ada ulama yang mewajibkan dirinya untuk tahajud, ya, wajib baginya. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan sedikit sebanyak pada malam hari ini, yang kita dapat ilmu tentang, ya, fadilah, keutamaan untuk menghidupkan malam hari dengan ibadah-ibadah sunnah sebagai tambahan, ya, bekalan kita untuk menuju alam akhirat nanti, insya-Allah. Mudah-mudahan kita berusaha untuk melakukannya, ya, untuk melaksanakan. Jangan hanya di sini, ya, kita belajar, pulang-pulang balik, ya, lupa semua. Ya, kita tak buat. Paling tidak apa yang saya sampaikan diamalkan, menjadi pahala jariah bagi saya dan tuan-tuan, puan-puan sekalian. Kalau disampaikan dan diamalkan, ya, mendapat kebaikan semua, insya-Allah. Ya, kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.